حبيب القلب يا خير البرايا يا لي جئت بالحق رسول الهدايا يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية للهداية كالبداية انت جد يا طه بالنور هداية يا رسول الله يا رسول الله جئت بدين الله جئت كل البرايا يا حبيب الله يا حبيب الله يا بشير بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة يا رسول الله. Kenapa saya bersedih, Dato-Dato? Kalau Dato hari ini dengan beberapa bulan yang lalu begitu dana ini cair, begitu masjid ini dikerjakan yang namanya Masjid Hajah Ramadhani binti Haji Kali Hasan, Dato saya rasa berbangga dan sangat bersenang. Namun ini menjadi catatan kami kepada masyarakat yang ada di wilayah kami. Belum bisa membangun sarana ibadah, musola ataupun masjid ataupun pondok pesantren lainnya dengan satu keluarga. Belum ada, saya dengar tidak kelompok Dato-Dato. Mohon maaf, disinilah letak kebahagiaan seorang muslim-muslimah sebenarnya ketika kita mampu membangun sarana ibadah atau sarana lainnya. Oleh karena itu, saya sangat berterima kasih kepada Dato-Dato yang sudah memberikan kami bantuan, yang sudah meringankan langkah, memberikan kami tenaga, pikiran dan lain sebagainya untuk menyelesaikan Masjid Hajah Ramadhani binti Haji Kali Hasan di Dusun Air, Desa Pengadangan Barat, Dasaran Samarkand. Bapak dan Ibu sekalian yang saya hormati, kenapa saya sampaikan ini? Ini harus menjadi catatan kepada kita semua bahwa masjid yang begitu indah, begitu megah, tugas dan tanggung jawab kita bersama untuk menjaga dan memakmurkan masjid ini. Ini mungkin hal yang sedikit sulit kita lakukan di wilayah kita, tapi lebih sulit lagi kita menghidupkan, menjaga dan merawatnya. Oleh karena itu, atas nama pemerintah Desa Pengadangan Barat, mari kita jaga semua ini dengan utuh dan sebaik-baiknya. Tuan-tuan, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati sekalian,
keluarga besar Hajah Ramadjani ingin merakatkan jutaan terima kasih dan sangat terharu karena sambutan dan kehadiran luar biasa yang dibuat oleh warga kampung Samarkaton daripada semalam sehingga pagi ini. Kami tidak menyangka, tidak menduga dan tidak juga impikan mau ada sambutan seperti ini. Tapi apapun kami mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga daripada keluarga kami. Kami datang daripada jauh, ribuan kilometer, 2 kali naik kapal terbang untuk sampai ke sini. Kami datang daripada negara yang dipanggil Malaysia, negerinya dipanggil Sabah, daerahnya dipanggil Membakut, dan kampungnya dipanggil Lumanta. Tapi inilah ketentuan ilahi, bila mana pada tarikh 6 September 2018, bila mana pemergian Nenda kami yang telah meninggal dunia pada 6 September 2018. Selepas beberapa hari pemergiannya, saya kira tidak sampai pun kenduri 3 hari pun, kami sekeluarga, terutama anak-anaknya, 10 orang itu, 5 lelaki, 5 perempuan, terus berbincang untuk membela sebuah masjid untuk diwakafkan untuk arwah Ramadjani ini. Lantas keluarga terus mewakilkan kepada anak sulungnya, Bapak Datuk Haji Gulam ini, untuk mencari tapak masjid walau di mana-mana pun. Yang penting masjid ini mesti mempunyai penghuni, masjid ini mesti mempunyai karya sekurang-kurangnya 5 waktu sembahyang. Alhamdulillah, Bapak Datuk Haji Gulam telah bertemu dengan Ustadz Muaz. Mana Ustadz Muaz? Nah ini Ustadz Muaz. Ini walaupun asal daripada Indonesia, tapi sudah seperti darah daging kami ini Ustadz Muaz. Datuk Haji Gulam minta tolong Ustadz Muaz, carilah satu tapak masjid untuk kami wakafkan atas nama Nenda kami. Kebetulan kalau tidak silap saya, pada ketika itu Lombok ini baru ditimpa gempa bumi ketika itu. Lantas Ustadz Muaz pun mencari. Tidak sampai 2 minggu selepas itu, Ustadz Muaz telah memaklumkan kepada Bapak Haji Gulam, sudah ketemu tapak masjid ini. Tapak masjid ini di Lombok, Indonesia. Kami berrasa syukur karena dia bagi tahu ada sebuah keluarga yang sudi mewakafkan tanah mereka untuk pembinaan tapak masjid ini. Dengan rasa rendah diri juga, saya mewakili keluarga besar Hajah Ramadjani pada pagi ini ingin mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada keluarga Ahmad Nil yang sudi mewakafkan tanah untuk pembinaan masjid Nenda kami. Lantas dengan adanya masjid ini, keluarga kami bertambah. Kalau dulu kami ada keluarga di Sabah, ada keluarga di Pakistan, insya Allah ini kita bukan lagi sebagai saudara Islam, tetapi sudah akan menjadi keluarga rapat selepas pembinaan masjid di Samarkaton, Indonesia ini. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati sekalian, ingin saya bercerita sedikit tentang Nenda kami ini, Hajah Ramadjani. Karena selepas kami balik, mungkin tuan-tuan
cuma tahu namanya saja, Hajah Ramadjani. Saya ingin bercerita sedikit tentang nenda kami ini dan kenapa kami bina masjid untuk diwakafkan atas nama beliau. Beliau meninggal dunia pada umur 96 tahun. Seorang insan yang cukup kami sayangi dan kami rindui sehingga saat ini. Seorang insan yang cukup mempunyai sifat kasih dan sayangnya kepada anak-anak, menantu-menantunya, cucu-cucunya, cicit-cicitnya, sehingga beliau meninggalkan kami pada 6 September 2018. Beliau datang dari keluarga yang susah, tapi beliau membesarkan anak-anaknya. Saya sebagai cucu melihat, walaupun saya melihat ayah saya sudah besar mempunyai rumah tangga, tapi beliau masih menjaga ayah saya seperti anak kecil. Walaupun ketika itu ayah saya ini telah pun berumur 40-50-an tahun. Karena kasih sayangnya seorang ibu kepada anak-anaknya. Ini kita anak-adik, jangan kita lupa ibu kita yang melahirkan, membesarkan kita. Dan inilah juga atas sifat kasih dan sayang antaranya anak-anaknya ingin membalas budi dan jasa ibunya yang telah membesarkan mereka, mewakafkan sebuah masjid kepada ibu mereka. Nenda saya ini, saya ingin cerita mengapa anak-anaknya, keluarga-keluarga kami membina sebuah masjid untuknya. Karena kami mau meneruskan amalan-amalan yang dilakukan oleh nenda kami ini daripada beliau kecil sehingga meninggal dunia. Antara amalannya, bapak-bapak, ibu-ibu, bapak kiai, nenek saya ini dia tidur jam berapa? Sama ada dia tidur pukul 10 malam, tidur 1 pagi. Kalau keluarga bertemu, selagi keluarga lain tidak tidur, dia tidak akan tidur. Jam 1 pagi dia tidur, sudah pasti jam 3 pagi otomatis dia akan bangun berseorangan. Setiap hari 3 pagi arwah ini akan bangun baca ayat suci Al-Quran sehingga waktu sholat subuh. Hari-hari, setiap bulan beliau akan khatam Quran 30 juzuk setiap bulan. Nenda saya ini, setiap hari beliau akan memperbanyakkan sholat-sholat sunatnya. Ketika beliau sehat, selagi ada rezeki pada beliau, beliau akan mengerjakan haji ataupun mengerjakan ibadah umrah. Dan selagi arwah nenek saya ini ada duit, selagi itu beliau tidak akan putus-putus bersedekah walaupun ketika dia susah. Dan itulah yang kami sebagai anak cucunya meneruskan amalan-amalan yang dilakukan oleh nenda kami ini. Lantas dengan adanya masjid ini, mudah-mudahan amalan yang dilakukannya dulu kami dapat teruskan dengan masjid ini, insya Allah. Dan selain masjid ini juga, bapak-bapak, ibu-ibu, keluarga kami juga, kalau sini mungkin panggil pesantren, sana panggil madrasah tahfiz Quran. Jagaan keluarga kami yang dijaga oleh Bapak Datuk Haji Gulam bersebelahan dengan rumahnya di kampung kami Membakul. Dan insya Allah kita sama-sama jagalah masjid ini, jagalah rumah Allah ini sama-sama. Dan insya Allah walaupun kami duduk jauh, kami akan tetap bersama untuk menjaga, membantu apa juga kekurangan masjid ini.
Insya Allah. Sedikit yang kami sampaikan di sini adalah terkait dengan masjid. Alhamdulillah ini bulan Rajab. Kemudian di bulan Rajab ini sangat erat hubungannya dengan masjid. Apa sebab di bulan Rajab inilah Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diperjalankan dari mana? Dari masjid ke masjid. Itu maknanya bahwasanya ini perkara bukan kebetulan nih, bukan sebuah kebetulan, tapi ini insya Allah isyarat ghaibiyah, isyarat kebaikan akan melimpah ruah, yaitu perjalanan silaturahim dari datuk kita, tamu-tamu kita ini di bulan Rajab ini. Kemudian dalam rangka apa kita berkumpul di sini? Dalam rangka tasyakuran tentang alhamdulillah terbangunnya, terbinanya sebuah masjid. Jadi ini yang bukan kebetulan, tapi ini insya Allah isyarat ghaibiyah berupa akan berlimpahnya kebaikan-kebaikan, dan itu pun juga sebagai tanda ikhlasnya almarhumah Hajjah Rahmat Jani, yang insya Allah mudah-mudahan ditempatkan di tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Almarhumah Ibunda dari Datuk Haji Gulam Hasan, kami waktu berada di sana sempat datang silaturahim ke tempat pembarian beliau, yang saat itu beliau sudah tidak bisa bergerak apa-apa. Kita baca Al-Quran, kita baca ayat-ayat suci Al-Quran, dan kita doakan beliau. Pada waktu itu masih beliau hidup, dan beliau sudah mendahului kita, sudah meninggal dunia insya Allah dengan amalan-amalan yang berlimpah ruah. Beliau sendiri dari cerita tadi menghatamkan Al-Quran itu setiap bulannya, malam untuk bangun. Bukan hanya beliau yang menghatamkan Al-Quran, generasi berikutnya. Coba kita bayangkan di Madrasah Darul Yatama sudah puluhan ratusan hafiz Al-Quran yang semua bacaannya pahalanya akan mengalir kepada Hajjah almarhumah Hajjah Rahmat Jani insyaallah biidznillah taala. Allahumma ij'al kull hadza fi sahifatiha amin ya rabbal alamin. Ya Habibal Qalbi, Ya Khairal Baraya, Ya li jita bil haqqi Rasulal Hidayah, Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Rasulullah, Ya Habiballah. Harapan yang nyata, hidup bahagia, cinta yang utama di hati samanya. Denganmu ya Rasul, rindu untuk bersama. Padamu ya Rabbi, terkabul semoga. Ya Basyiral Khair, Ya Rasulullah, Ya Dalilan Nur, Ya Habiballah.